Pemirsa, sebuah kanopi milik warga roboh akibat angin kencang di Kabupaten Maros, Sulawesi Selatan. Inilah video sesaat setelah kanopi teras toko roti sepanjang 30 meter roboh dan menimpa kendaraan mobil dan motor yang terparkir di Jalan Trans Sulawesi Poros, Maros Pangkep, Kecamatan Bontoa, Kabupaten Maros, Sulawesi Selatan. Meski tak ada korban jiwa, namun kejadian ini sempat mengagetkan para konsumen yang tengah berbelanja, karyawan, serta pengendara yang berteduh saat hujan deras. Kencang, terus langsung roboh Pak turun. Langsung dirobos semua, sempat berhenti sebentar, jadi orang yang di bawah itu yang berteduh bisa lari, terus yang tertimpa itu ada satu mobil dan satu motor. Jelajahi cara baru mendapatkan informasi. Download Metro TV Extend sekarang.